Inilah aplikator mesin wrapping project Metro. Turun. Sudah berapa lama Pak pakai mesin wrapping ini Pak? Sudah hampir 2 tahun Pak. Cara aplikasinya memang mudah Pak ya? Ya ini lebih praktis, cepat, efektif Pak. Dari vendor mana Pak? Dari Tirta Sumbawa. Ini material apa nih Pak? Polycan punya kita. Polycan mana Pak? Chinese Polycan. Oh gitu Pak ya. Iya. Bagus, materialnya gimana Pak selama pemakaian ini? Ya lebih rekat dia. Enak dipakai pokoknya Pak. Agak lentur. Oh mantap ya. Sama beri plastik itu Pak, sama aja ya? Sama dia. Polycan Amerika itu ya? Amerika sama juga Pak.